Sekarang kita mau bikin pesawat ulang-alik dari limbah styrofoam. Persediaannya pertama ada cutter, ada Alfamart, ada korek dari Alfamart, ada gunting, ada obeng. Oke, ya ada lem, ya macam-macam lah. Oke. Ada casan. Ada casan. Oke, silakan Bang. Pertama-tama kita potong dahulu. Potong apa iris? Mau dipotong, mau diiris, mau digunting boleh. Oke. Ini pesawatnya tipe berapa ini, Mas? Boeing 737. Boeing 737. Siap. Ini kira-kira bisa terbang, Bang? Bisa. Bisa. Ya pakai tali. Oke. Tehel lawan. Jangan naon di kamera. Nya sok atuh sok-sok ngeus atuh sok.